TV State dzidzi ƒe nukpɔlawo, aƒenefa ƒe xɔlɔ̃ veviwo, mena mi nu keŋ miaƒe metɔwo, miaƒe ɖeviawo ɖe, leke nyi tsɔ ƒe dɔ. Aha, game gasu bena mía anɔ anyi ɖe míaƒe aƒeme ƒe nyawo ŋuti, míaƒe ƒome ƒe nyawo ŋuti, míaƒe hadomegbenɔnyawo ŋuti, le míawɔe ŋutifafa, dedienɔnɔ, elɔlɔ̃ wòaxɔ nyanyinɔ ɖe míaƒe aƒewo, míaƒe ƒomewo mea, ye tae mí eɖo wɔna ya anyi ɖo. Kɔa manɔ fi ya ma ado wozɔ na amewo dza nɔ gbɔnye gbea hena wɔna tɔxɛ gã ya. E, aƒenɔ Sowu, Gladys wozɔ. Yoo, tamigã, mezɔ ɖe ŋu. Yo, aƒemetɔ. Woli. Ɖeviawo ɖe. Wodɔ. Nyitsɔ ƒe dɔ. Nyitsɔ. Eke gbɔwɔ ɖe. Mi fɔ kekeŋ. Amewo fɔ nyuia. Mi fɔ ee. Akpe miawo le dɔ dzi. Yo, hã le dɔ dzi. Eh, mami, eh, Petit Prince vi be mami. Mami. Eh, yo, mi da kpe. Míakpɔ aƒetɔwo godo Bernard. Mi da ŋkɔ lɔlɔ ŋkɔ ɖe dzi be fodo. Wozɔ. Yo. Entreprise de l'Union tɔ ɖe. Wofɔ kekeŋ. Aƒenɔ ɖe. Wodɔ. Edɔmetɔ kekeŋ. Wofɔ kekeŋ. Yo, miawo le azɔli dzi. Yo. Ka mia gbɔ aɖe. Yo, mi fɔ. Mi fɔ nyuie. Ee, mi fɔ nyuie. Enyo. Akpe kaka miawoe le dɔ dzi. Ya. Manɔ fia do gbe na agbonogla. Ee, ye kɔ zikpe na aƒetɔ wogodo Bernard kple Apostolo Dotsep ya ƒe Kofi Prosper kpakple meka ee, Damina kple da Vicky. Wo keŋ le kadodo me kple mi hena wɔna gã ya. Ke wotrɔ tɔxɛa, nu ka ŋuti mía aƒo nu tso? Mía anɔ teƒe ya gblɔ be ne mi le ƒome be nya gblɔa, mi le aƒenefa be nya gblɔa, e, aƒenefa ke wole gblɔ ƒome be nya. Ke dze be míade vovototo enuwo me ne míanya enu yi nye dɔdeasi le esrɔ̃ɖeƒe, le ƒome me, le aƒemea. Ame sia ame nenya be edɔdeasi eye dɔdeasi ƒe mawɔmawɔ alo enya numanyamanya ku ɖe eƒe dɔdeasiawo ŋutia, ehena masɔmasɔ geɖe vana. Kɔ etrɔe tɔxɛ ne Mawu ve mía nua, mía anɔ míakpɔ bena ɖe fi ka mía amui se ɖo hã. Ee, mami, mayi Petit Petit Prince viwo gbɔ. Papa. Míakpɔ be nu le aƒe kple ƒome be nya gblɔ ɖe. Nu kae nye aƒe? Nu kae nye ƒome? Yo, tsamigã me da akpe. Ne wole aƒe be nya gblɔma, susu gbãtɔ yi ke va nama ye nye be teƒe yi ke míele, aƒe, teƒe yi ke ƒome aɖe nɔna agbe le. Aƒea ye nye fi yi ke ƒome aɖe le nɔna agbe me agbe le. Ƒome, evinɔ kple vitɔ kple ɖeviwoa wole agbe le aƒe aɖe me ye woyɔna teƒe ma hã be aƒe. Ke eyi megblɔ nenea, woate ŋu ayɔ ƒome be aƒe fa. Vɔa vovototoe nye be ƒomea ele agbe le aƒe aɖe me eye ŋkɔ, ƒomea ƒe ŋkɔa, wo woatsɔ ƒomea ƒe ŋkɔ ataflatse agblɔ fifia be ɛɛ Tsamigã ƒe aƒe. Ne wogblɔ be Tsamigã ƒe aƒea, ke le e eɖi be Tsamigã ƒe ƒome. Tsamigã ƒe ƒome. Fi ma wòle be o nye be aƒe kple ƒomea wova de nu wo nɔewo me kloe. Ke fia wo meke de nu wo nɔewo me tsã o. Ee, wode nu wo nɔewo me ye me gbɔgblɔm be nenye be míaɖi ɖe voa ye nye aƒe teƒe aɖe yi ke ƒome aɖe le agbe le. Ne wobe esrɔ̃ɖeƒe, esrɔ̃ɖeƒea, aƒe yi me ke esrɔ̃ ƒome ƒe ame ame eve woƒo ƒoƒo se be yewoanɔ agbe le. Wonɔ agbe le teƒe ma eye teƒe ma nye woƒe srɔ̃ɖeƒe. Fi ma woɖo lɔlɔ̃ kadodo le. Fi ma ye nu sia nu adzɔ le ye woadzi vi hã ke ezu ƒome ɖeka. Ok. Na wotso le srɔ̃ɖeƒe va ɖo aƒe va ɖo ƒome dzi. Meda akpe. Aƒetɔwo godo bena. Agɔe. Mi le aƒe be nya gblɔ. Ne mi gblɔ ɖe aƒe nefa, aƒe nefa. Aƒe kple ƒome vovototo le wo domea, mate ŋu akpɔ me le xɔ leke wo ame eveawo le ɖo le gbɔwò ɖo. Enyo akpe kaka. Ɛɛ magblɔ bena míatɔ mami mami egblɔ akpa gbogbotɔ le ŋuti. Enu yi masɔ kpee enyi bena ne mi be eƒomea, ɛɛ míate ŋu kpɔe eku ɖe ekɔta gbakudo míyɔna ɖe le français gbe be culture gbakple ame sia ame be dekɔnu alo nɔnɔme yi wolea ŋuti. Ne wogblɔ fia be ƒomea le míawo míagbɔ le Afrika, ƒomea elolo gã ɖe. Ƒomea wola kpɔ etɔ, enɔ, nɔvi, fofo, atagã, atavi, tasi. Bon, míyɔna mi gblɔna be tɔɖi gake gba nye atavi, tasi, nyrɔe kpakple tɔwo katã mi la te gblɔ be wonyi eƒome. Ye ne ame ɖewo be woyi ƒome bɔbɔa, masɔ na kpɔɖeŋu masɔ ɖe gɔme lekea, amewo katã wova ƒona ƒu. Ye wola gblɔe fia bena abe ale yi mi na kpɔɖeŋu ne fi Tsamigã ƒomea, Tsamigã nye ƒome ŋkɔa, ne wobe Tsamigã vɔ kɔa, wola te kpɔ etɔ, enɔ, evi, nɔviawo kpakple dzidzimeawo ko woe nyi eƒomewa. Eya mi la te gblɔ be le Afrika be nukpɔkpɔ nua, eƒomea enye ame kewo tɔ ŋkɔ ɖeka. Vɔa ame ɖewo gba de nu woa me to enɔ kpa dzi. Ke ye mu nyi ŋkɔ ma ele amewo tsɔ si o vɔa to ƒomewoa be enɔ kpa dzi, nyɔnuwo kpa dzia amewo gba de nu eme. Le Afrika míate gblɔ bena ne mi be ƒomea, ƒome zi ɖeka nu yi míate kpɔa ye wa. Vɔa le ƒome gã wa mea, abe ale yi ma mi gblɔe fifi nenea, eƒome gba le. Eƒome wa, ela te nyi etɔ, enɔ kpakple vi. Vɔa ne mi gblɔ aƒe be nya, hafi woate yɔ nu ɖe be aƒea le ɖoɖo nyuitɔa nu enyi bena esrɔ̃ɖeɖe va eme. Eye ke srɔ̃ɖeɖe va emea, ame asu kpakple asi. Ne evi gba va kpee tsã, wotrɔ zu aƒe. Ne wobe aƒea, míagblɔ be ame mɔwo be nɔƒe si be aleke wogblɔe nene, wola te yɔ teƒea tsã be aƒe. Bon, ne wogblɔ bena, amewo gblɔna bena míyi ƒome ƒe me, funa enyi gãtɔa me. Ba ne ame ɖe be ye be aƒe mea, míagblɔ be gbã la nye ye ŋutɔ, esrɔ̃a kple viawo. Vɔ ne dzilawo gba va kpe wo si be tɔ enɔwo gba va kpe wo tsã, ne wogbe le afi ɖe, fi ke wonɔna agbe le, woɖuna nu le, wogblɔna ƒona sena le, womlɔna anyi le kɔa, la gate yɔ teƒe ma tsã be aƒe. Ɛɛ, magblɔe leke eye ne míva le yi edzia ŋka ɖe edzi bena enyagbɔgblɔ ɖewo la gava na be. Ne míakpɔ ɖe kpea. O, fodo. Ke ne nenema hafi míava nye míaƒe esrɔ̃ míava míava ɖo aƒe míava tu míaƒe aƒewo míava ɖo ƒomea anyi ɖe mexɔ se be míenɔna agbe ɖe míanyi ɖokui na agbe ma. Agbe. Ne be mele fia nye mekpɔ ɖe srɔ̃. Ɖetugbui ɖetugbui me ɛhɛn kple ɖeka. Célibataire be be agbea. Ɛhɛn. Abe. Etre. Etre, etre, etre gbe. Amea nye tre. Kema ne wogblɔ be amea nye trea, kema etsi, eɖo ƒexɔxɔ aɖe yi ke la ɖe srɔ̃ vɔa, mekpɔ ɖi o. Ema ye woyɔe be enye tre. Vɔ ne amea mekpɔ ɖo ƒexɔxɔ yi ke aɖe srɔ̃ oa, wònye ɖekakpuia, womate ayɔe be tre o. Ne aɖe srɔ̃ vɔ mekpɔ ɖi oa, ye nye wònye tre. Ok. Edakpe. Fodo, nenye be mía ame ɖewo alo ame ɖewo kafla wodzi mí míele lome alo míle du míle dugã me ye wònye be míle mía tɔ kple mía nɔ gbɔ kaka koa, míwu suku nu, Mawu ve mía nu míkpɔ dɔ zi ɖeka ko ye mídza wɔ srɔ̃ɖeɖe ko míva wɔ srɔ̃ɖeɖe ko mídzo nye aƒeme zi ɖeka ɖe maha ame le dzilawo gbɔ mekɔ mekpɔ eya eɖo srɔ̃ɖeɖe ƒe projet anyi vɔ mekpɔ ɖe woayɔ me hã be trea. Ne ɖo srɔ̃ɖeɖe be etameɖoɖo anyi ŋkpɔ ɖe srɔ̃ oa, ɖoa ne woayɔ be ne woayɔ ame be trea, eku ɖe eƒe gbɔ ƒe yi le amea sia kpakple enu yiwo be wɔna. Amea la te ŋu ɖo ƒe ɖe vɔa ela gba kpɔtɔ nɔ suku ban dzia, womakpɔ yɔe be tre haɖe o. Alo eɖo ƒe ɖe vɔa egba kpɔtɔ le dɔkplaƒea, womate woma womayɔe be etre haɖe o. Ne amea eɖo ƒe ɖe, ye ŋutɔ ɖo nɔnɔme ɖewo ku ɖe nu, ela te va nɔ ye ɖokui sia, la te yi srɔ̃ɖeƒe faa, ate nɔ eɖokui sia, la te yɔe be tre. Donc amea te kpɔe le eƒe gome, kpakudo ɖokuisinɔnɔ amea ɛhɛn egɔme esɔ gbe, ele egbesɔsɔ ɖe tɔgbe. Míagblɔ be Francegbe la te be condition ɖewo le réuni ame. Mami, hafi míaɖe srɔ̃ abe hame me dada, ƒomemetiti ɖeka ene ɖe, nɔnɔme kawo mee míɖo anɔ alo asixɔxɔ ka míɖo ade mía ɖokui ŋuti hafi míage ɖe esrɔ̃ɖeƒe ƒe agbe me alo ƒome ƒe agbenɔnɔ me? Yo, meda akpe tsã mi gã. Hafi míaɖe srɔ̃a, gbã abe le Fodo gblɔe na eƒe xɔxɔ le esi. Ɖevi meɖena srɔ̃ o. Amea eɖo la aɖo ƒexɔxɔ eƒexɔxɔ aɖe. yi ke wo ƒexɔxɔ mawo ɖona ɖena srɔ̃ aɖoe. Eyae nye gbã. Fifia ne eɖo ƒexɔxɔ ma, akpɔ akpɔ be ɖee evloa? Evloa egɔme nye be ede suku wu nua? Esrɔ̃ dɔ vɔa? Ekpɔ dɔa? Ate ŋu akpɔ aƒe dzia? Nɔnɔme kawoe le esi? Nenye be ede suku wu nu alo esrɔ̃ dɔ wu nu ye ye ŋutɔ le eɖokui dzi kpɔmaa, woagblɔ be amea eɖo srɔ̃ɖeɖe me. Eye wòɖo srɔ̃ɖeɖe mea, mekpɔ vɔ lo. Eɖokui dzi kpɔm aɖe nɔƒe le sia. Ne ɖe srɔ̃ ɖe le ŋutsu gome nɔ ŋutsu gomea, woabe ŋutsue kpɔna aƒe dzi, ekpɔna ƒome dzi. Aƒe le esie wò alo teƒe aɖe le esi fifia wòdzra ɖo ɖi be yeanɔ kpakple yeƒe srɔ̃ yi ke ɖe ge yealea mee be yeƒe ŋugbetɔ srɔ̃ yi ke ava trɔ zu ye srɔ̃ ɖe teƒe le esia wòtsɔtsɔ ge wòkplɔ ge ava ɖoa? Me, me, megblɔe va ɖe fi ma. Ke le nyɔnu gomea, nenema ke nye nyɔnu hã. Ɖevi meɖena srɔ̃. Nyɔnua ɖe, eyi sukua, esrɔ̃ dɔa, ewɔ vɔa, Ŋutete le esia be wòate ŋu aɖe srɔ̃a gbã eƒexɔxɔ yi le esia ɖe ate ŋu anɔ atuƒea? Ate ŋu adzi via? Egɔme be atuƒewo fɔflɔ nua ye nye vidzidzi. Ke eƒe be nya ye koe ma. Amea, Français gblɔ be amea ɖo maturitea. Hafi ate ŋu awɔ nenem be nua? Fifia ɖe, ekpɔ dɔ vɔa? Ekpɔ dɔ ɖe wɔwɔ ma? Eye wòdɔ sukua vɔ ɖe, ekpɔ dɔ wɔwɔ ma? Nyɔnu hã be dɔwɔwɔ ele vevi ɖe. Nyɔnua maka ɖe ŋutsua dzi be, a, ŋutsua eya do go le dɔ me vɔ loo, eya kpɔ dɔ le wɔwɔ vɔ ta nyea mate ŋu ɖee. Egɔme be, ho, mate anɔ sukua ɖee. Ao, sukuvi meɖena srɔ̃ o. Mate ŋu anɔ dɔwɔƒe aɖe anɔ dɔ srɔ̃m aɖea, dɔsrɔ̃vi hã meɖena srɔ̃ o. Mate ŋu ayi edzi o. Ele be wo ame evea woa a a akpɔ wo ɖokuiwo gbɔ nyuie hafi age ɖe sɔsrɔ̃ɖeɖe me. Ye ne woage ɖe sɔsrɔ̃ɖeɖe me, wometsona ko gena ɖe srɔ̃ɖeɖe me zi ɖeka o. Ne wokpɔ wo nɔnɔewoa, woanya wo nɔnɔewo. Eye wonya wo nɔnɔewo aɖe, woɖo wova nya hiãvi, wova ɖo ŋugbetɔ hafi age ɖe srɔ̃ɖeɖe me loo. Woato ahiãvi me anya wo nɔewo, woava nye ŋugbetɔ hafi age ɖe srɔ̃ɖeɖe me. Ele be woanya wo nɔewo nyuie hafi age ɖe srɔ̃ɖeɖe me. Matsɔ kpɔtɔea ne ƒo do. Dakpe. Aƒetɔ Ogodo, míegblɔ be nɔnɔme ka, asixɔxɔ ka mee míanɔ Hafi míabe mí ya ɖe srɔ̃, míaɖo ƒome anyi, míava nye aƒe ɖe be tatɔ alo aƒe ɖe be aƒenɔ ɖe alo aƒetɔ ɖe. Enyo, akpe nɔ kaka. Magblɔ bena mami gblɔ akpa gbogbotɔa. Ne míbe asixɔxɔa hafi míava ava ɖo srɔ̃ɖeɖe be gamea, enyi bena eƒe mígblɔe va yi kpakple dzadzraɖo. Dzadzraɖo kawo? Dzadzraɖoa le ale bena si ale ko wogblɔ eƒetɔa, ne ame ɖewo ƒe wo efi be eɖe srɔ̃ kɔa, ekema ŋku kpɔe. Alo ƒe nyi be eɖe srɔ̃a ɖe, ŋku kpɔe. Vɔ míatɔ ɖewo wɔnɛ ya, eya wova sɔna gɔ amea sɔ dana ɖe dzilawo gbɔ da ɖe bena ne va ɖo ƒe ɖea ne yewoava ɖe. Mínya mía tɔ yiwo wɔnɛ nyema yi edzi kaka o. Eye ame ɖewo lia wonyi na efia be ƒomewo amea dza va ɖu fia. Vɔa ku ɖe fiaɖuɖua ŋutia ne va le ɖo ƒe ɖewo ne ƒea ŋkpɔ su kaka o tsã la be bɔn ne ɖo srɔ̃ɖeɖe me zi ɖeka. Míagblɔ bena eƒe yi mí le gbɔgblɔ maa, menyi bena tutugbã mígblɔ ƒe ɖeka, eve, etɔ̃, ene axlẽ sɔ yi. Vɔa. Tsitsime be ƒe hã le. Egɔme nyi bena ame ɖewo lea, ela te, eƒe la te nɔ ta nɛ vɔa mawɔ tsitsinu o. Ame ɖewo lea, ƒe manɔ ta nɛ sugbɔ vɔa ela wɔ tsitsinu. To vo ne ŋua, emɔ ya magblɔ be ya nyi exception akpa ɖewo eɖewo kowoe wonyi akpa toga tɔ ɖewo ŋua. Vɔ le ɖoɖoa nu edziedzia, le Togoa wogblɔna bena amea ne xɔ ƒe 80 to edzi vɔa, míagblɔ bena eɖo ele ɖo sisime be akpa ɖe. Ne va ɖo ƒe 91 to edzia, wogblɔna be fifia enyi majeur. Bon, ewa míate gblɔ be le ƒe kpa dzi le ɖoɖo míabe esewo be ɖoɖo nua ma. Vɔ le agbenɔnɔ ŋutɔ be akpa dzia, agblɔ be dzadzraɖo yiwo ate ŋu wɔe nye bena nusu le nusu kpa dzia esrɔ̃ dɔ alo yi school alo ŋu yi school wo nu vɔa ame ɖewo le hatsotso ɖewo le Togoa kpakple du ɖewo mea woya ne woyi school vi ɖe ame hiã be akpla dɔ vɔa wova kplana asisasa be dɔ so abe dzilawo gbɔ kpakple woaƒe aƒetɔ ɖewo gbɔa amea mi mate gblɔ be wu school nu o mi mate gblɔ tsã wu dɔkpakpla nu o vɔa míawo ɖe mi be dɔkpakpla dziedzia mi bunɛ be tailor eɖawɔwɔ mécanicien egɔme adzra eʋu ɖo emɔgbede kple tɔ va dɔsɔsrɔ̃ hã enyi egɔme enua ŋɖe le alɔnu na amea ba te awɔ eŋua mi le yɔ be dɔsɔsrɔ̃ wa. Ale be ne amea wɔ nu mɔ wa le nusu kpa dzia mi va gblɔna be nusua sɔgbe la te ɖe srɔ̃. Vɔ le nyɔnu kpa dzia edziedzia mi tena gbe ɖe edzi kakakaka le ko vɔ ehiã bena nyɔnua hã ba te nɔ eɖokui si. Eye mi yɔna ne be responsabilité gɔme ɖokui si nɔnɔ ɖe ɖo la nɔ amea si. Ne amea kpɔtɔ le dzilawo gbɔ le nusu kpa dzi efia ye dzilawoe le kpɔ edzi. Ele gbã ele woabe exɔme. Woawoe le kpɔ edzi. Woawoe kpɔna ŋdi ge eve wòtrɔa. Ne ƒe gba le ta na amea hã, amea ŋu kpɔ sɔgbe be yeave ɖo srɔ̃ɖeɖe be nu anyi o. Vɔa ne va tɔ be nyi nyɔnua, dzilawo la te nɔ kpɔ edzi. Vɔ ehiã be ŋutɔ tsã ne nɔ eɖokui si vi ɖe vɔa ga ɖe me wolea ne nusu ke dza ɖea ya le eɖokui si ŋutɔŋutɔa, ela te ŋu ɖe ne eƒe le esi esu bena ba te ŋu ɖe srɔ̃. Eƒe wɔa, mi yɔna ɖewo be âge mature, âge de maturité. Eƒe ɖe bon amea la va ɖo afi ɖe be ye ŋutɔ ne ela te nɔ eɖokui si ale be ne va dzi via, ba te nyi ɖokuisinɔla ba kpɔ ɖevia dzi. Ewɔa katã míagblɔe nenea. Mami, mi tsɔ ko be le kpɔ ɖe be enye evi ŋutsuvi ɖe be nɔ ye eviwo ŋutsuvi ma kplɔ nyɔnuvi ɖe va aƒeme be dada ye ɖe ge yi gbɔna ɖe. Nya kawoe nye nya nàte ŋu abia nyɔnuvia akpɔ akɔkpɔ bena ɖe ɖevi ya ɖe eɖo ɖoƒe na esrɔ̃ɖeɖe hã, vevitɔ le aƒeme ƒe nunya be akpa dzi. Na menye ŋutsu nye Ao, vi nye o, menye vi o, ŋutsuvia, ao, nyɔnuvia nyɔnuvia. Nyɔnuvi yɔ kplɔ va na ma. Ok, ne ekplɔ nyɔnuvia va, nyɔnuvia va be afɔɖeɖe yi wòazɔ ava gbɔnye hã, eƒona nuƒo. Egbe yi nyɔnuvia na do nam, le yi wòanɔ nɔnɔme yi ke wòanɔ ado gbe nam hã, eƒo nuƒo. Ye be nuwɔna ɖe sia ɖea, eƒo nuƒo na nye. Evi ŋutsu dada menya be ame ya hehe le esi, ame ya hehe mele esi o. Wobe tababla aƒe wòtsona. Tababla aƒe wòtsona. Nenye be hehe le esi, ye wònya be yetso aƒeme, yebe aƒeme yina ɖe aƒe aɖe mea, ne age ɖe aƒe aɖe mea, wodona ago hafi gena ɖe aƒea me. Womezɔna ko gena ɖe aƒea me hatsa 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 o. Nenye be gakplɔ me ne enye be eviwo gakplɔe gbɔna hã, edze be nedo ago. Ele dze be nedo ago. Agododoa le eƒe azɔlizɔzɔ me. Agododoa le eƒe egbedodo me. Egɔme ye teƒe yi yim wolea, teƒe manyamanya yim wole. Mekpɔ nya naneke le teƒea ŋuti o. Ta yeƒe nɔnɔme, yeƒe nuƒoƒo, yeƒe nyaŋuɖoɖowo katã aɖe fia aƒo nuƒo le eŋuti be ame ya ele ale. Nyemehiã be mabia nya, mabia nya nyɔnuvia. Nyemehiã be mabia nya be neɖo ŋu nam hafi. Anya nu yi ŋkume wònye o. Maxɔe. Le yi ke nyea mate ŋu xɔe ɖo. Le yi ke woxɔ nam ɖoa, maxɔe nyuie fine. Vɔ ne meɖe afɔa nyuie oa, nyemagblɔ nya ɖeke nɛ o. Maƒo go vinya, vinye ŋutsuvia ye mabia nya be, O, leke dzi nèle ɖo? Mekpɔ nu ya lekeleke. Taflatse mígblɔna, wogblɔna be le Afrika womekpɔna srɔ̃ ko ɖena nenema o. Wotrɔna dena ŋutsua alo wotrɔna dena nyɔnua. Matrɔ doe abe e ƒome ka me wòtso hã. Made ɖe fiya gbɔ ne ƒodo na xɔ kpɔtɔea. Ƒodo. Ɛɛ, ŋutsuvia kpɔ yikpɔ nye nia fo mami nya gava yi. Nenye be eviwo ŋutsuvi kplɔ nyɔnuvi va aƒe me abe vitɔ, evifofo, ƒomefofo kple hamemegã alo dua ƒe agbenɔgblẽla ɖeka ene ɖe, afɔɖeɖe kawoe nàte ŋu akpɔ? Nu kawoe, numekuku ka nàte ŋu awɔ akpɔ bena nyɔnuvi ya yi via kplɔ va ɖe, esɔ gbe na srɔ̃ɖeɖe alo esɔ gbe ate ŋu ado ƒome kple via o? Akpe. Magblɔ be Dagla ɖi gblɔ akpa ɖe. Ne ɖe ne nyɔnuvia alo nyɔnu ne va ɖo aƒemea, ne va ɖo míabe aƒemea, abe ale ye Dagla ɖi gblɔe va yi nenea, ebe enuƒoƒoƒo ku afɔɖeɖe, anyinɔnɔ, nu sia nua, ela ƒo nuƒo. Kafla ɛɛ wogblɔna bena womate fiɔ ɛɛ mi míayɔe be antovi alo kesevi o xoxoa ɛɛ aleke ye Evi se ƒe dede va se. Aleke ye banɔ do ŋkuku na ame alo banɔ wɔ eya kple keme womate fiɔ. Míawo hã míto afi sugbɔ ye le agbe be azɔlizɔzɔa mea míkpɔ nu sugbɔ teƒe. Míkpɔ srɔ̃ɖeƒewo, míkpɔ nuwo. Ne ame le gbe dzi vi kaka ɖevi nusuvi hafi nusuvi la va ɖo esrɔ̃ɖeɖe teƒea ga ɖe me woa eya be ƒea va suna gbɔ vi ɖe wo nyɔnuwo tɔa ye wokpɔ nu ɖewo teƒe kpɔa ne nua gbagbe dze gɔme kɔa ate ŋu anya. Ke ne mi va biɔ ne mi kplɔ amea va si be aleke wowɔna interrogation wowɔna dodokpɔ na ene ne va le bia nyawoa amea ela nɔ ebe aye dzi. Ɖoa eyi eva sukula eva abe dodokpɔ ene be yeava pass. Donc ela dzra nuwo ɖo nyuie ɖe hafi la wɔe. Vɔa le aseŋkaka me, le nuƒoƒoƒo me, amea be anyinɔnɔ mea, mi la te nya nu yi ke amea nyea. Vɔa nukɔwoe hiã be míakpɔ le nyɔnua gbɔ, nyɔnuvia gbɔ alo nyɔnua gbɔ hafi míanya be ela te nyi esrɔ̃ɖela o. Ewɔ dzie mayi akpa ɖe. Ne wɔ anyi bena Gbã nyɔnua eye nyi aƒea nɔ. Ne amea be aƒenɔ nenea, dzava nye aƒenɔa, ela nye afɔ ɖewo ɖeɖe. Aleke woƒona nuƒo, aleke ye wobiana nu, aleke wobiana nu gɔme, aleke woxɔna ame. Eyi be nyi bena eva aƒe bu me ya, eya magba amexɔxɔ be dɔa mazẽ kakaka o vɔa, Ne be va ya vɔ kpɔa, míakpɔ ɖa bena eléna ŋku ɖe aƒeme be dɔ ŋutia. Ne va zi gbãtɔa, eya míkpɔe. Zi velia, ale yi míxɔe ɖo ale ale ke Daglaɖi gblɔ bena yexɔ amea ɖoa, ela na bena ela te nɔ eɖokui me. Ne ɖo eɖokui mea, nyɔnu be afɔɖeɖea, míla kpɔ be nyɔnu be afɔɖeɖe le aƒeme eze le ŋutia. To vo na mí bena mínya nu le sukul, míkpla nu, míwɔ emɔwo kekeŋ abe ale yi migblɔe be ya míɖe ya da ɖea, agbenɔnɔ ŋutɔe nyi srɔ̃ɖeɖea. Esrɔ̃ɖeɖe agbenɔnɔ ye. Donc agbenɔnɔ wɔe mí la be míakpɔ le eme va ava gbɔ ava zi ɖeka ko míate ŋu nyea ŋka ɖe dzi be manɔ nene o. Ne e wole gbogbo anɔ nɔewoa, abe ale yi Daglaɖi gblɔe fia bena ehiã bena amewo agbã Ne wokpɔ woa nɔnɔewo, adze si woa nɔnɔewo. Ŋdi be ma kɔ ŋɖe me le fiya bena adze si amea menye enyi be akplɔ amea yi xɔ mea le afi ɖa be dɔe gbɔ o. Ese mi dze si mia nɔnɔewo vɔa, mi nya mia nɔnɔewo vɔa, egɔme nye be mi do elo mi gblɔ bena dzesi alo nya enyi be adɔ ame gbɔ. Mi ye gblɔ mi lo. Mi ye mi le gblɔ. Emɔ ya ŋutɔ eɖo la va le Esrɔ̃ɖeɖe kɔnuwo be wɔwɔ megbee. Ame ɖeka va bia nya ma bena ɖe ne woanya ɖe va mi gblɔ woanya amea ɖe leke ame nyanya leke wòva yina dzi leke woakɔ nya amea ɖo ame ɖeka va nya ma. Donc emɔa ya mía ɖasi da ɖe mía te va va ya dzi le funu ame nyanya wa mi le gblɔ. Nyanya yi mi le gblɔ enyi bena mia ma do mia nɔnɔewo. Adze si amea, anya bena nɔnɔme aleke le amea si. Edziedzia, ne mídze wɔ ne wodze wɔ srɔ̃ɖeɖe be nuwoa, womiana ŋku gblɔna be lɔlɔ̃ alo amea dzɔ dzi na ye, amea nya kpɔ alo ku ɖe nu ŋuti be zezeme ŋuti kɔ la, mia ŋku ne wova ɖo srɔ̃ɖeɖea me va va ʋu ŋku. Ao. Enu mɔ egblẽ na srɔ̃ɖeƒe wa. Hafi aɖe srɔ̃ ehiã be aʋu ŋku nyuie. Va ne wogbe ɖe amea vɔ kɔa, amia ŋku sɔ̃. Ɖa woɖe vɔ. Ta ŋkuʋuʋua ebe akpa dzi le nyɔnuvia gbɔa, mi la kpɔe bena nyɔnua ela te xɔ amea, la te lé aƒea, ela te lé aƒe ɖe tea. Aleke ede kawoe le esi o? Ye wɔ ye wogblɔ sã be tababla aƒe be tsona. Eta kae be bla so ebe aƒe me hafi va o? Hafi gbɔna o. Eta babla wɔa, eye míava sɔ kpɔ be esɔ godo aleke baba nɔ blɛ ɖo hã. Made ɖe fu na ke. Meda kpe mami. Mía míatrɔ va nya ŋutɔ dzi. Egblɔ be woanya ame. Nenye be esrɔ̃ɖela veawo, ame gbɔna srɔ̃ɖe gea, ŋugbetɔwoa, woanya wo nɔnɔewo. Nyanya ma le sidzedze ma lé kɔ ate ŋu ava eme. Go ka me le gblɔ lɔ? Egɔme nye be wonye amedzro ne wo nɔewo ye wodo go le afi aɖe. Ɖewohĩa womenya wo nɔewo ƒe ŋkɔ hafi ado do go o. Ɖewohĩa woyi suku ɖeka, wonya wo nɔewo ƒe ŋkɔ, vɔ gake wo nɔewo ƒe nɔnɔmewo menyae o. Edukametɔe nye amea, yeƒe ŋkɔ ɖe, ƒome ka me wòtso, nuka wòwɔna o, edzilawo ɖe, leke wole. Ele be woanya wo nɔnɔewo aɖo wo nɔewo me nyuie. Menye be abe lé ke Fodo gblɔe enea, nyanya ya gblɔm míle le fi ya menye egbɔdɔdɔ ƒe nyanya gblɔm míle o. Ya mekpɔ le eme haɖeke o. Wome, wo, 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 wome, leke wogblɔna be, wo, wo, wogblɔna be dodo kple aveɖoɖoa, womedona ko ɖona ve o. Fifia ŋutɔ hã, ŋkuʋuʋu li ale be hafi gbɔdɔdɔ ƒe nyawo nava nya, nava ɖo eme hã, ele be miayi ɖɔkitawo gbɔ woado mi kpɔ. Mia, woawɔ analyse na mi, woado mi kpɔ hafi gbɔdɔdɔ ƒe nyawo nava va. Ne menyo ko midzi ha ɖe. Mixɔ dɔ le ame ŋu. Ta nyanya yi ke gblɔm mele enye be woaɖo wo nɔewo me anya ame nɔevia ƒe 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 de. Nyateƒee loo, me mexɔ ɖe Fodo be nya dzi be esrɔ̃ɖeɖea agbenɔnɔ blibo wònye. Agbenɔnɔ blibo enye srɔ̃ɖeɖe ale be Ne ne mi ɖe srɔ̃ mi te wɔ mariage le tsɔtsixɔ me, mi te wɔe le fiaxɔ gbɔ, mi te wɔe aɖu azã ta flate. Ne srɔ̃ɖeƒea me to nane me oa, mi me dzesi mia nɔnɔewo o. Ele be srɔ̃ɖeƒea ne to nane me, enu sesẽ aɖe me. Ne to nu sesẽa mea, ye mi gbɔna mia nɔnɔewo nya ge. Amea hã la be, A, he, ye nɔvia le leke? Amea hã la be, A, ye nɔvia le leke? Ye nuwo la va nɔ yiyim. Nenye be Mawu mekpe ɖe mia ŋu oa, ye abe le Fodo gblɔe ene be, Mi, mi, miaʋu ŋku do ŋgɔ. Ne miva ge ɖe eme ko miatuia. Ne mimetu ŋku oa, ekema miakaka. Meda akpe na Fodo ɖe yeƒe nya yi wògblɔa dzi. Mía ase boblododo wɔna ɖeka kple evea ɖewo ɖa. Optimedia le kadodo me kple TV7, Radio Fréquence 1, Panneau Fixe, kple Golf Info le didim be mianya be, Aleke nàtsɔ agbe nu le coronavirus dɔléle sia gbɔ? Miklɔ asi edziedzi. Miɖe tsi nyuie kple adzalẽ kple akutsa, miklɔ asiƒome kple alɔta, eye migaŋlɔ be alɔvi te me o. Miklɔ asi minti ɖeka teti, minyè alo mikpe kpe ɖe miaƒe abɔkogluiwo me. Mizã agbalẽtakuviwo eye mitsɔe ƒu gbe ɖe gbelɔnu siwo tsu me. Ne lãme le mia gblẽm la, minɔ aƒeme eye migayi dɔ me o. Midze agbagba be miaƒe asi megade miaƒe ŋkume, vevitɔ miaƒe ŋɔti kple miaƒe nu gbɔ o. Mimegagogo ame sugbɔ o, eye midzudzɔ asinana amewo. Ɖe nètsɔe be coronavirus le ŋuwòa? Yɔ wò ɖɔkita le eƒe kaƒomɔ dzi. Mègayi dɔnɔkɔdzi ne menye ɖɔkitae ɖo mi ɖa o. Milé be na mia ɖokuiwo kple ame siwo ƒo xlã mi. Nenye be miele ɖi kem alo miele tokotoko me la, ekema miyɔ 101. femaxee. Yo aƒenefa ƒe xɔlɔ̃ veviwo egbe be dɔ na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Míle esrɔ̃ɖeɖe hafi míaɖo aƒe míava nye ƒome ɖo anyi la, enu yiwo nye míaƒe dɔdeasiwo, enu yiwo me míato, nɔnɔme yiwo me míanɔ hafi míate ŋu age ɖe aƒe ma me alo age ɖe nɔnɔme gã ma me ye nye esrɔ̃ɖeɖe alo ƒome alo aƒe ƒe nɔnɔme mea be kuxi, nugɔmasemase, masɔmasɔ nagava nɔ anyi oa. Ye edie míle ɖo kɔa, matrɔ ɖe foto gbɔ zi ɖeka mabia bena ɖe, nenye be mígblɔ evinyɔnuvi tɔ, nenye be eviwò nyɔnuvi kplɔ eviŋutsuvi va aƒeme alo ekɔ vi enya ŋutsu ɖe fiɔ be ye ɖe ge gbɔna alo ye dzi be yewoa yeva agbea kple ɖe, nɔnɔme kae ate ŋu akplɔ nenema amea gbɔ? Nu kae ate ŋu anɔ te kpɔ tso nenema ŋutsua gbɔ hafi akɔ viwoa nɛ be ne wòaɖe? Enyo akpe. Ema magblɔ be ne vinye nyɔnu vi kplɔ enusu va aƒemea, ema ya mate vo ɖe ŋuti nyuie ɖe wu eyi mi gblɔ sã. Ɖa eyi mi gblɔ sã ya nyɔnuwo va kpa dzi le eme wu ɖa wo ŋutɔ dzina si woa nɔnɔewo. Ɖoa nye ŋutɔ hã makpɔ ɖokuinye le evi nusuvia me. Nusu alo nusuvi o, nusu o, nusuvi o, eyi va bena evinye nyɔnuvi kplɔ va, nye ŋutɔ makpɔ ɖokuinye le eme. Egɔme be manɔ kpɔe le aƒuƒui ɖe me zi ɖeka, aƒuƒui wɔe nye nye ŋutɔ. Nu kawoe hiã bena nenɔ ame ma si hafi o? Le ŋutilã be nukpɔkpɔ me godzi le míagblɔ bena sécurité, dedienɔnɔ be akpa dzia, makpɔ bena ewɔna nu ɖea? Le dɔ gome. Edɔ gome. Edɔwɔɖui ɖe le. Edɔwɔɖui ɖe le sia. Ɖa ne dɔwɔɖui mu le si o be nyi bena papa ma xɔ bieve, papa ma xɔ bietɔ̃ ye be wɔna le aƒe mea. Ne be va srɔ̃ɖeƒea nye mu nya o lo. Bon, be wola teŋ va wɔe ya le go ɖewo me. Exa mía va ve ya dzi. Nyateƒe edɔwɔɖui ma nɔ esi o vɔa ela te ɖe vinye fã. Eya mi la va edzi. Ye nyi be nukɔ. Amea agbenɔnɔ kae le esi o. Le egododo kui me zi ɖeka manɔ kpɔ nu ɖewo le eme. Nu kae mi hiã tso, ŋkɔwo hiã tso nu sugbɔ hafi ye esrɔ̃ɖeƒe ba te nyoa alo nu kawo be gɔmedzedze la nɔ egbɔ va. Ŋkpɔ ɖo maturité nyo ɖo wa, enu ɖo manɔ ze le gbɔ va. Makpɔ ɖa be nu kawo mie gbɔna le amea gbɔ. Enyi gbã amea dzigbɔ̃ ɖi. Ɖokuisinɔnɔ. Ela nyi ame ɖe ke ye ne enya va la te xɔ nya. Egɔme nyi bena míate français gbe míala be tempérance. Enye ame ɖe ke ye Dzigbɔgbɔ blewu. Dzigbɔgbɔ blewu ɖe le esi. Enye ame ɖe ke ye ne nya va la te kpa ŋkɔe. Ne nu dzɔa, ela te tɔ te. Le aseŋkakawo me zi ɖeka ala kpɔ be amea enye ame ɖe ke ye eyina eɖokui mea, ebuna tamea. Ele responsable hã. Eyina tame le nu ŋutia. Ne nyagbɔgblɔ ɖewo me la kpɔ be amea ele bu tame so nua ŋutia, eyina ne nu va ɖe ela te yi eme ade toa. Enu mawo katã magblɔ bena menye nu be nyi míakpɔ la xlẽ le wo ma dzi o vɔa enye nu ɖe wòle ate se le amea me zi ɖeka. Míagblɔ connaissance intuitive. Le seselelãme ɖe la nɔ asiwò ɖe amea ŋuti ale bena amea ne la te ŋu ɖe vinye nyɔnua, ma, nyɔnuvia manya. Ŋgblɔ sã bena la te va eme bena dɔwɔɖu manɔ esi o. Egɔme nyi be amea esɔ gbe vɔ. Ɖokuisinɔnɔ ɖe le esi. Vɔa nu yi la hɛ ga va nɛa, ŋkpɔ le va nɛ o. Amewo wa comme be nyi be eye wònyi bena womakpɔ srɔ̃ egbe aɖe egbe zi ɖeka oa. Ŋkeke ɖewo megbe amewo la va te trɔ va zu ame ɖe ke la wɔ dɔ faa. Egɔme nyi bena egbe me fia na ame mu le asi wò wa. Alo ŋɖewo la na bena wòle te sɔgbe la va nye ame ɖe sɔgodo vɔ ŋkpɔ nyi o. Mi la kpe ɖe ŋuti ba nye ame sɔgodo faa. Eye nya ɖe mi gblɔ sã nyi bena edzedzia nusuwo wɔnɛ. Nusuwoa, nusuviwo be ƒometɔwoa, wodzina bena yewoava dzesi nyɔnuvia be ƒometɔwo. Eŋua menye ametababia o, menye exɔƒoƒo tsɛ o. Esi dzedze mi yɔnɛ. Eŋua nusuvia be amewo la te yi be yeava kpɔ ɖa be ƒome ka me nyɔnuvia do go le ma. Nenema ke le nusu nyɔ ne nusu ɖe be yeava ɖe vi nye nyɔnua, mi la te kpɔ ɖa be míakpɔ ɖe ƒome ka me be do go le ma. Enu ma le simple. O la te mi la te kɔe, ela te ve fia. Mi la te kɔe. Bon, ame ko si ʋu le wa lo míagblɔe nenea, míagblɔe nenea. O la te kɔe alo akplɔe ɖo. Ayi ebe ƒome me faa. Abe ava kpɔ ɖa bena ɖe me kae be nyi hafi le va mía gbɔ. Ne va zi gbãtɔ wa, nye manɔ te be zi velia ne va hafi o. Ɖoa egbea míakpɔ bena le Biblia me wogblɔ nya ɖe bena gbɔgbɔwo va nɔ anyi kpakple amegbetɔwo va yi. Eye to vo ne woa tsã ame ɖewo lia wòle abe akpɔ ɖa bena ɖe ŋutilã ƒome kae le si o. Eva zi gbãtɔ, va va zi velia ŋutilã ƒome kae le si o. Alo to aseŋkaka kple vinye mea makpɔ ɖa be aleke be le ɖo. Alo ne ede ha gba kple evinye ɖewo alo ame ɖewo amewo nate yi la va dzi kpɔ. La kpɔ ɖa be fi ke be nɔnɔ, fi ke be dona go tsona hafi vana evinye gbɔ. Enumɔwoa wole veve ɖe. Donc enumɔ makpɔe wa to eƒome ke me be dogo so lea, susu ɖewo la te nɔnɔ asinye zi ɖeka ku ɖe amea be nɔnɔme ŋuti, amea be ade ŋuti, amea be sɔme ŋuti. Akpe. Mami, foto gblɔ gbogbotɔ ale ŋuti. Nenye be evi nyɔnuvi kplɔ ŋutsu va aƒe me be yeaɖe, awɔ abe evi nɔ ene ɖe, nu ka nye dɔdeasi wòɖe nene be ŋutsua gbɔ? Meda akpe. Enye be vinye nyɔnuvi kplɔ ŋutsu va aƒe mea, foto gblɔ gbogbotɔ alo meka ŋkume wònye hafi kplɔ vinye va. Mabia via se be mekae nye amea? Abe le foto gblɔ ene, dɔwɔɖui le sia. Amenyenye ele amea sia. Eƒome ka me wòtso? Meɖo la nya ƒome yi ke me wòtsoa. Leke dukamee enɔna vevie lo be dukamee amea tso. Aa le ma ma nyemabia nya amea o, matrɔ tso ŋuti. Abe le ko Fodo gblɔe ene fifia enea, wo a abe enquête. Numekuku. Enumekuku. Mawɔ numekuku tso eŋuti. Ye amea hã abe le megblɔe ne nyɔnuvia tɔ nea, ŋutsua hã yeƒe azɔlizɔzɔ, yeƒe nuƒoƒo, yeƒe wɔnawo katã aƒo nuƒo na nye vinɔ. Ŋutsu aɖewo nɔna brut. Menya le magblɔ bruta le gbegbea me ɖo. E o wowɔ woƒe nuƒoƒo le hasahasahasaha. Ewɔna dã. Awɔ dã ƒo nuƒo wɔ nu kaka ame ma yi ke anɔ adã wɔm anɔ nuƒo ƒom ma akpɔ be e yeƒe via yina ɖe dzo me. Ɖo amea ne dzigbɔɖi mele amea si o, wòle nuƒoƒo nenea evinɔ ɖo la vɔ̃ zi ɖeka be e enya kae gbɔna dzɔdzɔ ge ɖe dzinye? Vɔ nyemabia nya ɖeke o lo. Egɔe nye be ne mebia nya ɖea kema ela ba yebe akpa nyuietɔ ko wòatsɔ na ame, wòagblɔ na ame. Nyea ele nam be masrɔ̃e. Agloe kpɔ. Agloe kpɔ ɖa be nu ka ye amea ŋkɔ nye gegem ɖe aƒeme nam hã. Metakpe. Fodo, nɔnɔme ɖe hã va na ame. Mi mi do goe le mɔ ya dzi kpɔ. Enye be evi ŋutsuvia ye wòle nyɔnuvia nyɔnuvia dim be yeaɖea, ele efofoa gbɔ, edzilawo gbɔ le aƒeme. Vɔa ye ŋutɔ woɖe xɔmɔnu nɛ ɖe vo. Nenye be nenem be ŋutsua viwo gbɔ va ma ɖe, ɖe nàte ŋu aɖe mɔ nɛ be viwoa nate ŋu aɖe nenema mea? Nànya be viwoa eyina ɖe ne woɖee ɖomahi afi ma nɔ go gbɔna ɖe, dɔ ka nàte ŋu awɔ tso nɔnɔme ma ŋuti? Enyo akpe. Ame ɖewo lia, ƒome ɖewo lia. Abe enye nene fifia evi nusuvi be tɔa, mate ŋu ɖe mɔ evinye la nɔ gbɔnye le aƒeme kaka ne dza ɖe srɔ̃a hafi ye ba dzo. Mate ɖe mɔ faa. Ale bena mi ŋkpɔ ɖo wa dzi o vɔa dzena yi le dzila si ku ɖe o nu dɔdasi yi le dzila si ku ɖe ɖevia ŋuti le be dedienɔnɔ le lãmesẽ me. Ebe heheme kudo tɔa mate nɔ kpɔ egbɔ kakakakakakaka ba va ɖo esrɔ̃ɖeɖe me faa. Ye ne ame ɖewo lia ne gake me wodza ɖe srɔ̃ vɔ yewo kpɔ nyɔnu yewo tɔ afɔɖeɖea hafi wo la ɖe amea alo ga ɖe me wo ŋutɔ tsã wowɔnɛ ale gbegbe bena wodzina teƒe dana ɖe ne gake me wova wɔ srɔ̃ɖeɖea vɔvɔ kɔa ne woso zi ɖeka woyina wɔn ŋutɔ woanɔƒe yeyea. Wowɔnɛ tsã. Donc magblɔ bena na ne susua le nenea ke amea la te nɔ dzila gbɔ. La nɔ dzila be kpɔkplɔ te. Vɔa ela nye ame ke la te nɔ eɖokui si. Egɔme nyi bena ela te kpɔ ame dzi, edɔ ɖui le esi, ewɔna dɔ. Vɔa dzila ɖewo lia ku ɖe nu ɖewo ŋutia, magblɔ kristotɔ ƒome ɖewo ƒome ɖewo ŋutɔ ya lia wowɔnɛ nenea, wosona aƒe. Teƒe nɔna anyi koŋ na ame ma. Eŋutɔ le ɖokui si ela te wɔ ebe nuɖaɖa ɖe vo, ela te nɔ ɖu nu tsã le nua etɔa ku nɔa gbɔ faa, ye ŋutɔ tsã la te nɔ vo faa. Vɔa wodzina be ŋku nenɔ eŋuti, yewoalé be nɛ kakakakaka yewoakplɔe sɔ va yi ɖo srɔ̃ɖeƒe. Ame ɖewo le ŋutɔ ya wotuna aƒe na woabe via, wotuna aƒe ne woabe via dana ɖe bena ne va ɖe srɔ̃ vɔa hafi ye ba yi eme. Ku ɖe enu ɖewo ŋuti ne afɔku ɖewo ŋgba va dzɔ ɖe edzi o. Migblɔ nya ɖe fifia bena manyo bena amewo ne wobo adzesi woa nɔnɔewo, menyo adzesi amame na woa nɔnɔewo ye mi le gblɔ. Adzesi ede na woa nɔnɔewo, adzesi woabe ƒometɔ. Amame ya mía hɛ míagblẽ da ɖe. Ne evi nusuvi wa fia va le teƒe ɖea, ye ŋku mu le kpɔe oa, nu yi ye la va nɔ yi edzi le funua. Ta menyo ame ɖe ba va kplɔ nyɔnu sɔ va aƒeme ava gblɔ na mí bena ava sɔ fia mí be yedza ɖe o. Ke Mawu la be míava ɖe funu alo la be ƒo doa si vɔ hafi mi la va nya ye mi la va na agɔdzega agɔdzeha ava wɔ nu ɖo kaka ne wova hɛn ku ɖe nuwo ŋutia ela te ve me nene. Vɔa ga ɖe me wolea na amea ŋutɔ tsã ɖe ɖa le ebe dzilawo be aʋa la tea wovluna vi ɖe hafi wova ɖena srɔ̃. Hafi ame ɖewo lia wola te nɔ nenea vɔ wola va nyi srɔ̃ɖela nyuitɔwo. Okay. Dada dagla ɖe. Mekpɔ be le nɔnɔme ɖewo me ame ɖewo kafa ne wogakpɔtɔ ɖe srɔ̃ hã wonɔna wo dzilawo ƒe me eye woɖo yi woma xɔ aɖe woma aƒea me loo alo wona xɔ ŋgui exɔ ɖe ŋutsua kple nyɔnua be wo kple esrɔ̃a be xɔ me ma. Nenye be nɔnɔme le ɖe wòdzo ya de eviwoa dzia, ɖe nàte ŋu aɖe mɔ be viwò nyɔnuvi neva yi ge ɖe nenema ƒea me neva yi nɔ nene be nɔ kpɔkplɔ ma tea? Jamiga. Yes. Nenye be mía vi etsi ɖo srɔ̃ɖeɖe me koa, ele na mí be míaɖo nɔƒe nɛ. Woate ŋu ɖo nɔƒe na ame vevi le ame ƒe aƒe me faa loo. Woate ŋu nɛ mɔ le eƒe aƒe me faa. Le vitɔ la te ŋu na mɔ via le yeƒe aƒe me faa. Vɔ aɖe nɔƒe ne ɖevia megɔnye be nyɔnu ya ɖe ge wògbɔna nyɔnuvia nazu bɔnu na etɔa kple nɔa o. Ao. Nenye be ɖevia eɖo srɔ̃ɖeɖe me aɖe srɔ̃ koa, eɖe srɔ̃. Mekpɔ ɖo ɖewohĩa nyemenya ya o, ɖewohĩa mekpɔ ɖo asime ava yi haya xɔ vɔa, exɔ dzo le aƒe me. Ye wowɔ xɔa nɛa, aɖe vo le dzilawo ŋutie. Woate ŋu ma teƒea me. Womenye womagazu eƒome ɖeka anɔ nu ɖeka anɔ nu ɖeka wɔm, anɔ nu ɖeka ɖum, anɔ detsize ɖeka nu ɖum le detsize ɖeka me, anɔ nu ɖum le agba ɖeka me, anɔ awo ne ɖe srɔ̃ koa eɖe srɔ̃a leke Mawu ɖe ye ɖo srɔ̃ɖeƒe anyi. Eye wòɖo srɔ̃ɖeƒe anyi ɖe ese kple ɖoɖowo wòtsɔ kpe ɖe srɔ̃ɖeɖea ŋu. Ye wògblɔ be ɖe ele na ŋutsu be wòagblẽ toa kple nɔa ɖi alé ɖe srɔ̃a ŋuti, wo ame evea woazu ŋutilã ɖeka. Ok. Ke ne le nenea, ele be dzilawo ase egɔme be yi wònye be via ŋutsuvia yi srɔ̃ ɖe ge koa, ne woɖe mɔ nɛ zi ɖeka be egbɔna lelé ɖe ge ɖe srɔ̃a ŋuti, wo ame evea woazu ŋutilã ɖeka. Ne woɖe nɔƒe nɛ le xɔa me, ame ɖewo tuna xɔ ɖe xɔ ta ne wo viwo. Ye ne woge ɖe ɖevia ge ɖe aƒea mea, magakpɔ dzilawo o, vɔa azɔ kaka ato escalier me ayi eƒe teƒe le le xɔ ta. Ame ɖewoa, exɔa aƒea le loo, vɔ woɖe nɔƒe. Wona nɔƒe via wòaɖe srɔ̃a. Fi yi ke esrɔ̃a kple ŋutsua kple srɔ̃a, ɖekakpuia kple srɔ̃a woato ava yi xɔ mea, papa kple dada mewokpɔ go o. Ke wole aƒea me vɔa, wole wo ɖokuiwo si. Womaganɔ ame aɖeke ame ɖeke te o, be kpɔkplɔ te o. Akpe. Akpe. Fodo, akpe míage ɖo fifia, ne be gamea te ɖe mɔ na mí ɛhɛn. Ɖekua nɛ. Magblɔ be Daglaɖi gblɔ nya akpa gbogbotɔa. Kpɔ bena Mawu ɖe enunyalae. Mawu aɖaŋutɔe. Mawu nya nu wu amegbetɔ ale gbegbe bena afi ke be fi ke be kasi wɔe be esia ta ŋutsu adzo le fofoa kpakple dadaa gbɔ. Alé ɖe srɔ̃a ŋuti. Ame adzo le fofoa kpakple dadaa gbɔ ba lé ɖe srɔ̃a ŋuti wokple atrɔ zu ŋutilã ɖeka. Funa edzedzia mi ɖenɛ gɔme be ŋutsu. Vɔa ke wogblɔ homme le fiya le Biblia mea, woɖe gɔme be ŋutsu vɔa míase gɔme bena ame. Ame, ŋutsu ame. Ame nadzo le fofoa kpakple dadaa gbɔ ba lé ɖe nyɔ esrɔ̃a ŋuti wokple atrɔ zu ŋutilã ɖeka. Ehiã be mamawoa ya nenɔ anyi godoo godoo godoo. Eɖo la ma ɖa tso dzilawo gbɔ. Mu bena mi le klã o, mi le abe ye le ma duku o. Vɔa eɖo la ɖe vo ɖa le dzilawo gbɔ. Ele ŋutsu be akpa dzi, ele nyɔnu be akpa dzi. Si ale ke wogblɔe fia nenea, ne aƒe gã be nyi koa ke ŋua wotu gli sɔ so woa dome. Ale bena wola te wɔ egbe ku sɔ ke womakpɔa nɔnɔewo o. Ezu egazu aƒe bubu ɖe eɖokui si. Ye wa egɔme ye be aƒe ne fa ɖe, ehiã be amewoa ɖe, ne wova nɔ aƒe me, ne gba nyi be wotɔ kpa gã ɖeka ɖo teƒea tsã, le Enda, minya ƒome ɖe, eya tɔgbe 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 zi gbɔ zi atɔ̃ gɔ̃a dzi wole ya vɔa, aƒe ɖeka me ko wole. Aƒea lolo ale gbegbe. Vɔ ewa míagblɔ bena wole, mímate míagblɔ be bɔn wole aƒe gã ɖeka me. Vɔa eƒome sia ƒome le ŋutɔ ƒe aƒe me le nua me. Donc ne agbenya ŋutɔ kura vɔ koa, ela nyo be aɖe vo ɖa le woa ŋuti. Wola te ɖe vo ɖa le woa ŋuti le ekpa gã ɖeka me. Vɔ la te ɖe vo ɖa le woa ŋuti ayi teƒe bubu. Vɔa mama ɖa tso ƒometɔwo gbɔa, evo ɖeɖe, mi ma te gblɔ kaklã o, mama, vɔa evo ɖeɖe ɖa tso dzilawo gbɔa, ele veve ɖe le ŋutsu kpa dzi, le nyɔnu kpa dzi. Ne ŋgbe le nenema o vɔ koa, esrɔ̃ɖeƒea me yina ŋkɔ gbeɖe, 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 gbeɖe. Nya me tsɔ be eni ya ŋutsu koe aklã ɖo tso edzilawo gbɔ elabe ame aɖewo lia, woɖe nyɔnua, nyɔnua va nyɔnua ŋutsua be lɔ̃xo, nyɔnua be nɔ ema alo ŋutsu nyɔnua be toa eva be ƒomea ne va ti yewo gbɔ le aƒe me eye ɖe ɖewohĩ ɖe nɔnɔme ɖeka kple eve ta ko ɖe nenema hã menyo. Agoe. Ne ba nyi bena ɖe ŋutsu. Ŋutsu ya gblɔm wole ɖe. Mawu ewɔ amegbetɔ ɖe yeƒe nɔnɔme nu. Ewɔe ŋutsu kple nyɔnu zi ɖeka. Ye wòwɔ ɖe du. Ke ne wogblɔ be ŋutsu asi gã ya ɖe, ne edzo le fofoa kple dadaa gbɔ ɖe wòalé ɖe srɔ̃a ŋuti woazu ŋutilã ɖeka, nyɔnu kpa dzi, ŋutsu kpa dzi, woame evea katã, ne woɖe asi le wo dzilawo ŋuti, ne woame evea woazu ŋutilã ɖeka, awɔ nu ɖeka, woaƒo ƒo se na ame ɖe, woanɔ nɔewo, ame ɖeke megage ɖe wo dome. Mami, metɔ gblɔna ɖe gbɔwò ŋutɔ mabia bena ɖe, ee, wogblɔna be ŋutsu be dzia, eƒe dɔme ye wòtona. Leke evidada la kɔ mla via nyɔnu ɖe nuɖaɖa me ale be ne via ya tso ƒea, wòate ŋu anya edɔdeasi ma, wòanya eŋuti dɔ. Leke aho wo transmet na leke magblɔe, wokɔna nu ma dena vi si wokɔ wɔna hehe ma leke wokɔ va na eme ɖo dagla ɖi. Akpe hehe ma ɖe Togotɔwoa, Togo nyɔnuawoa, woɖu tu ne hehe ma ale gbegbe. Akpe na Mawu. Egɔme nye be tsã, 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 nyɔnuviwo meyina suku o ɖe. Nyɔnuviwo meyina suku o. Ne wodzi nyɔnua koa, tso kaka ɖevime ke koa, Wote hehe, wote hehe nane ɖe atu ƒe yiyi ŋuti. Nenea ye wowɔnɛ ma. Ne ŋutsuvi le ƒomea mea, woato ne ŋutsuvia be ya nedzo yi suku. Nyɔnua ya wohe ge ɖe srɔ̃ɖeɖe ŋuti kaka wòawɔ dɔ kaka woatsɔ kpɔ ee nɔ fofoa alo nɔvia ŋutsuvia dzi le suku. Kakakaka ya ezu exɔ aƒe aƒeme ƒe hehea ye ko woaxɔ ɖe esrɔ̃ɖeƒe yiyi ŋuti. Lée wòafɔ ɖo, wòafɔ ga nɛ ɖo, lée wòate ŋu awɔ eƒe dɔ, awɔ leke. Eye wowɔnɛ kaka be ŋutsuvia hã ne gbɔ va aƒeme hã, ŋutsuvia etrɔ zu patron le aƒea me. Ŋutsuvi lo, menye vitɔ o lo. Ŋutsuvia trɔ zu patron le aƒea me. Anɔ ɔda nam nyɔnuviawo, nyɔnuvia yiwo le aƒea mea, ɖe wo kple wo ɖe wo srɔ̃ ŋuti ta, woawoe aɖo kplɔ ne wo nɔvi ŋutsuviawo woaɖu nu, woawoe aklɔ agba, woawoe akplɔ xɔme, woawoe awɔ leke. Nenema ye wokpla nyɔnuwo, Togo nyɔ, Togotɔwo kpla woƒe viwo ma. Sã. Ye ŋkuʋuʋua va gblɔ be ɖe, Oo, eglo, nyɔnu hã eɖo nyenye, eɖo ŋutete, asixɔxɔ le esi be wòate ŋu awɔ dɔ yi ke ŋutsu wɔna. Ye wova te nyɔnu, nyɔnuviwo hã wova tɔ suku yiyi. O, nyɔnuviwo suku yiyi wova kpɔ be yɔ, nyɔnuviwo va tona ŋutsuviwo ŋuti le sukua hẽ. Kaka wònye be nyɔnuviwo va wɔna dɔ yi ke ŋutsuwo hã va wɔm. Gake dzilawo meɖana asi le wo ŋuti o. Dzilawo meɖana asi le wo ŋuti o. Wohena wo, wohena wo ɖe le yi ke wo sukua yim vɔ wogahena wo le yi ke woate ŋu asɔ gbe ayi atuƒe. Medze si dzila ɖea, menye gbe ye bɔn va na va va bɔ o. Bɔnea, ee, dzila. Tela ye. Tela enu dɔsrɔ̃viwo le esi. Vɔ gake nyɔnua medɔna dɔsrɔ̃viwo gbeɖe o. Evia ya ne suku yi ma, ye la do go tso suku la yi asime la ƒle nu la va ɖa hafi woaɖu. Ne wobiae be ɖe yeadɔ ame bubu be viwo woadzo yewo dzilawo gbɔ woava vo hã, Ye be via ya ye ma nɛ hehea, ye hã srɔ̃ ɖe gee. Ta me dɔna ebe dɔsrɔ̃viwo o, eviawo le aƒeme ko dɔna. Ye wo hena wo ɖe aƒeme dɔ ŋuti. Vɔ sukuviwo nye gake le nenemea, ɖeviawo hã wo do go, wo yi suku, wo yi suku gã hã, wo nye nu gã hã. Ye nyea mekpɔe be ɖe hafi ne nyɔnuvi nanya nu le sukua, ele be newɔ aƒemedɔ. Ele be newɔ aƒemedɔ wòanya aƒemedɔwɔwɔ. Nenye be enya aƒemedɔwɔwɔa, suku ƒe dɔ hã Mawu akpe ɖe eŋuti. Eya ye boŋue nana be nyɔnuviwo ŋutɔ wogava wuna ŋutsuviwo le suku hã. Egakpe, aƒetɔ wodo bena miti ɖeka kple eve ɖe ko le mía si. Egbetɔ mi gblɔa etaƒonya ɖeka nya ke ya ate ŋu aƒo ta na mí míakɔ akɔ wo gbetɔ nu míakpɔ mítsɔ bla ɖe agbe ne mɔ gaɖe mɔa míagava mɔ ya nu hã. Akpe. Magblɔ bena míkpɔ be hafi ame naɖe srɔ̃ ehiã be nusu. Le nyɔnu kpa dzi le nusu kpa dzi kekeŋ. Ba dzilawo ƒe ŋku ehiã bena nenɔ woa ŋuti ne woakplɔ wo, woadzra wo ɖo. Eye hafi woaɖe srɔ̃a, ehiã bena ame nesɔ gbe hafi ba yi srɔ̃ɖeƒe. Eye ne le nenemaa, míabe viwoa alo ame yiwo le mía kpɔm fifia womekpɔ ɖe srɔ̃ oa, wola nya afɔ yi ke woaɖea. Vɔa afɔku gã ɖe le woɖo la ƒo asa na enyi bena Yi mi gblɔ be amewo ɖo la dzesi woa nɔnɔewoa, menye be woanya mame na woa nɔnɔewo o. Vɔa woanya, woaɖee ato le eme. Menye be wòdzesi amea, wònya amame nɛ o. Ke mi gblɔe ɖeke kɔa, mi ka ɖe edzi mi se egɔme. Ale bena ne wobe woadzesi amea, woaƒo xlã do amea hafi ye esrɔ̃ɖeɖea ba va ve eme. Ne esrɔ̃ɖeƒea ba teŋ va nyo. Eye eyi míatsɔ ƒoe tɔe nye bena, hafi srɔ̃ɖeɖea ba ve emea, ehiã bena Amewoa, ewoa ma ɖa tso woabe ƒometɔwo gbɔ, sadzi woatɔ kple woanɔ, woate ɖa le woa gbɔ. Ale bena woatsã woava ɖo woabe aƒe anyi, woabe esrɔ̃ƒe anyi. Ne esrɔ̃ƒea ne to vo na dzilawo, etɔ kpakple nɔ le ŋutsu kpa dzi le nyɔnu kpa dzi. So gɔ̃ ame dzia, magblɔ be gɔmeɖokpe nyui ɖe nɔna srɔ̃ɖeƒea si. Ntakpe, mami, taƒo nya ɖeka, limiti ɖeka. Aha, akpe. Míeda akpe ɖe nɔnɔme ya, aƒe nefa ƒe nɔnɔme ya ta. Ne dzilawo le to dzi le mía ŋkɔ sema, míɖe kuku be ne wotsɔ nya yiwo katã gblɔm míle le fiya tsɔ de dɔwɔwɔ me. Ne woakpe ɖeviawo, ɖetugbiviwo, ɖekakpuiviwo yiwo ke le wo sia, menye woawo koe anɔ nya sem o. Menye dzilawo koe anɔ nya sem o. Ne wokpe wo va ɖo, woahã woakpɔ nua teƒe anɔ nya sem. Nya yiwo katã gblɔm míele le fiya, woanɔ wo sem loo. Akpe. Mída akpe. Aƒenefa ƒe wɔna egbetɔ hã etɔɖoƒe ye nye ya. Mída akpe na Aƒetɔ Godo bena egbe va kpe. Akpe na mi. Dagla ɖe egbe va kpe kaka. Wobe nya se to, menya baka o. Hafi esrɔ̃ɖeɖe ne wòava eme míatu míaƒe aƒewoa, ehiã be míaɖo gɔmeɖokpe nyuitɔa. Eye mexɔ se be gɔmeɖokpea ye ko ɖomea míle ne mígblɔ le fiya nedo ŋutilã le míaƒe aƒewo me. Ezã nenɔ tɔxɛ na ame sia ame loo. Akpe na ame yiwo katã trɔ asi le wɔna ŋuti be mite kpɔ mí le fiwo katã mi wole mi lea. Akpe na ame sia ame. Ezã nenyo nyitsɔa ne Mawu gafɔ mía, mía agado go loo. Ezã nenyo loo. Bye bye.